Takulandirani lero mamawa wapa 27 October 2024 ndipo nkhani ina imene ikumatipeza ku inbox kwathu. Anthu ambiri akumatifunsa kuti kodi makosana mesa mayi Patricia Kaliati padakali pano akuwasunga ku polisi, nanga bwanji ku peji kwawo akumayankhula, kodi zikukhala bwanji? Kodi akumayankhula zimenezi ali ku Ndende konko? Izi zikuza kamba pakuti Dr. Patricia Kaliati tsopano anamangidwa 3 days ago, ndipo ku peji kwawo kwakhala kukupangidwa post pa peji yawo ya pa Facebook, ndipo kukumapangidwa post 2 days ago anapanga post. Zulonso amayi Patricia Kaliati anachita post, ndipo zimene akumapanga post mayi Patricia Kaliati pamene padakali pano ali m'manja mwa polisi zikumasonyeza kuti iwo sakuonesa kutekeseka kwina kulikonse. Izi tikukambazi ndizozera pa Facebook page ya mayi Patricia Kaliati. So monga amene tafotokoza kuti ku inbox kwathu anthu ambiri akhala akutifunsa kuti kodi makosana mesa atamva kuti mayi Patricia Kaliati ali m'manja mwa polisi, ndiye amene akumapanga post ku page kwa mayi Patricia Kaliati ndi ndani? Ndiwo ndi zona kapena ndi fake page? So tabwera pano kufuna kusimikizirani kuti inde ndi Facebook page ya mayi Patricia Kaliati imeneyi si ya fake, ndipo zimene mukuona zimene zikupangidwa post ku page kumeneku ndiwo di mayi Patricia Kaliati. Ndipo ngati mukuti iwowa zomwe akupanga post sakuonesa kutekeseka kapena kuti kumangika pa mayankhulidwe, ndizona ndithu imeneyi ndi official Facebook page ya mayi Patricia Kaliati. 2 days ago amayi Patricia Kaliati atangomangidwa analemba adi post, I can't be a president in Malawi without coming here. Truth is, conscious of serving to our nation, I will keep on fighting for the lives of the Malawians. Stay awake, stay positive. Honorable Dr. Patricia Kaliati. Zimenezi ndi zimene mayi Patricia Kaliati adayankhula pamene ali m'manja mwa polisi, ndipo pamene tikunena pano iwowa ali m'manjabe mwa polisi, ndipo zimenezi anayankhulira ali ku Ndende. So mutha kuona kuti zomwe ayankhula mayi Patricia Kaliati kapena kuti zomwe anayankhula 2 days zikusonyeza kuti iwo sakutekeseka ndi china chilichonse chimene chikuchitika, ndipo iwo akufotokoza kuti amakhulupirira mwina titha kutero kuti ukhale president wa dziko umadusa momwe kwingwirima yambiri, ndipo akuti iwowa mene akuonera sizidakatheka kapena kuti sizingatheke kuti azakhale president wa dziko lino la Malawi asadafike ukuku. So zili ngati njira imodzi yozikonzekeresa kuzakhala president, ndi pamene analemba zimenezi analemba 2 days ago. So pano zulo limene iwowa ali still m'manja mwa polisi analemba post ina, ndi zimene zimadabwisa anthu kuti kodi zikukhala bwanji kapena ndi Facebook page. Koma tikuti tikunena mobwereza, tikubwera kachikena kunena kuti iyayi ndi official Facebook page ya mayi Patricia Kaliati, ndipo zimene analemba zulo ndi iwowa ndithu, ndipo analemba motere: we are winning. Ndipo picture imene adayika apa ndiyolemba UTM Honorable Patricia Kaliati, ndipo in inverted commas ndikuzalemba kuti sometimes it falls upon a generation to be great. It's a sign of victory. We are winning. Osaopa, osafoka, osatopa. Zimenezi ndi zimene anachita post zulo pa Facebook mayi Patricia Kaliati, akuti we are winning. Sometimes it falls upon a generation to be a great. It's a sign of victory.
zimenezi ndithu alemba mayi Patricia Kaliati. So atalemba zimenezi inapanga attract attention ya wanthu, ndi imenenso inapangisa kuti anthu ena ayambe kumatifunsa kuti kodi makosana zikukhala bwanji, kodi mesa mayi Patricia Kaliati padakali pano ali m'manja mwa polisi, ndiye kodi page imeneyi ndi yandani? So tanena kuti ndithu ndi ya mayi Patricia Kaliati zimenezi akuyankhula pamene iwo ali ku Ndende. Nde posachedwa pompa tiwerenga ena mwa makomenti amene anthu adayikapo pamene mayi Patricia Kaliati adachita posti zinthu zimenezi ali m'manja mwa polisi. Tatiyeni ku comment section imene anthu adayankhulapo timve kuti kodi makomenti a anthu ena ndi oti chani pa nkhani imeneyi. Apa tiyambe ndi Esther Ewiyo tati for the love of Akweni, ndi ameneyi akuoneka kuti ni mzimayi ndithu wavala t-shirt ya UTM ya chilima ndithu nkhope. Isaac Gilbert akuti sindiopa munthu wozuza thupi, ndikuziwa mbuye yazandiyankha. Lucius Banda, be strong mama, there is bright light at the end of the tunnel. Amenewo ndi makomenti amene akuyikidwa ndithu pa posti imene mayi Patricia Kaliati adachita posti pamene iwo ali m'manja mwa polisi. Kufikira lero lino iwo ali m'manjabe mwa polisi, koma page yawo ndithu akumachita post. Lusu Kumwambe akuti wishing you all the best Akweni. Fazila Ayaya akuti please mama go for GS post not president. Amene watitha kuona kuti akuphatikiza nkhani. Tambulani Nyirenda akuti always well mama, we are behind you. Hilda Nyadunda akuti of course we are much love Akweni. Emmanuel Smith akuti for the love of SKC we are winning. Lonix akuti we belong to the winning team, we are the winners. Martin 7 akuti Akweni, God is good and I am together with you through prayers. Lydia Katengeza akuti you are a brave woman Akweni. Blenda akuti may God protect you our Jipona Chachikazi and let his light shine upon you. You are a winner. Memory akuti brave woman. Sandra James, my strong woman. Paul, the good Lord is with you, am I. So apa pali makomenti ndithu ambiri. Posti imeneyi Akweni atapanga ndithu zulo chakumazulu inapanga attract attention ya wanthu ndithu pokumvanso kuti iwowa akhale akukalowa ku khoti Monday kapena kuti mawa kapena kuti pa 28 October 2024 iwowa akhale akukaonekera ku khoti mawa. Ndipo mneneri wa Malawi Police apita Kalaya mdziko muno ndamene atsindikiza chikalata chimenechi chimene atulusa zulo kuti sopano mayi Patricia Kaliati mulandu wawo ukuoneka watsongola ndipo akhale akukaonekera ku polisi kapena kuti ku khoti Monday pa 28. So awo ni makomenti ena amene akuyikidwa pa nkhani imeneyi. So mutha kuona kuti mulandu wa mayi Patricia Kaliati anthu ambiri akufuna ataumva kuti kodi zikukhala bwanji, chifukwa chiatengereni mayi Patricia Kaliati, chiamangireni tsiku limene analengeza kuti awamanga pakhala pakumveka mphekesera zochuluka. Koma zonsezi kuti zithe ndiye kuti iwowa akalowe mu khoti ndipo akagamulidwe kapena kuti mulandu wawo ukaziwike. So wina aliyense padakali pano akufunisisa ndithu ataziwa kuti kodi Akweni anala bwanji, chifukwa zolemba zingolemba kuti akukayikiridwa pa mulandu wa felony. So felony wina aliyense kamvekedwe akumatha kumasulira amene iye wakuganizira
pakutiso chifukwa sananene chenichenicho. Felony ndi milandu itha kukhala ingapo, so there is no specific crime yokuti iyi nde it describe felony. Felony ndi ambiri ndithu, it can make a felony. Koma anthu afuna ataziwisisa kuti kodi felony iwoyi yomwe mwina alakwira malamulo ndi iti yetu. So awa ndi makomentiso ena amene tanena kuti anthu akuyikapo pamene amayi Patricia Kaliati anayankhula ali ku polisi. With your prayers together we can. Ameneyo ndi Tasha Nyakwi wapanga comment motero. Anes Mwale akuti strong woman, be strong always, my strong woman, one strong woman. Lolis Kananja akuti be strong mama. Fundo akuti you are strong woman mom. Devson Wairo Kumpama, most strong woman. Toga akuti God is with you. It is well mom, God is with you. So ndithu mene taneneramo kuti zimenezi ayankhula Akweni ali m'manja mwa apolisi kapena kuti ali kusero pamene akuwasungabe. Tachitani comment tione kuti ino nkhani mukuimva motani, ndipo ni mawu anji amene mungawayankhule Akweni tiyerekeze kuti atapeza mwayi okuti akuonera video imeneyi. Komanso kodi nkhani mukuiona motani. Tachitani comment timve maganizo anu pa nkhani imeneyi. Tikusiyani kuti muwerenge ena mwa makomentiwo pamenenso inu mukuyika makomenti anu. Mukhale pompo pakuti tikhale tikupasirani beni zinthu zambiri zimene zikuchitika mdziko muno.